Praise the Lord. Gutom mga anak sa Ginoo. Ari tak aton cook karon. Maupay ngani kay ang miro kay nilugsong, nakuha gihap. Sura lugod. Miro. Ah, di kami karon. Orig, bet luwag ni Pastor Pedro. Orig, oh, kay, oho, man. Salamat sa Ginoo. Adi kami yana, nangangarigo, mangangarigo. Lulugsong, nakuha lugod. Nakuha. Okay. Ay, naman hira, te. Ato na, nangangarigo na hira. Tungtong. Di ami, burawin pala ini, burawin lagi ini. Pinanggutom. Tikang ha kuan, pinanggutom. Tikang ha kuan. Buruhaton ha Ginoo. Amo nagkuan anay. Maluto ka, mister? Luto ito. Sige daw. Man, didi, oh. Sige daw, Bil. Kita daw, Bil. Maluto ba ini yana? Oo, okay, oo, kay maluto gihapon. Oo. Mga Girl Scout salute. Praise the Lord. Adi na hira didi. Ngarigo na hira. Hain daw hira. Diin ka umagi, Pen? Diin ka umagi? Ah. Pamati ko kay may agianan didi, Pen. May ada. Aw, kitaon ko la. Diri, oy, man. Oh. Ah, dit aragian. Hala, karirisyo. Katitin-aw. Dalaygon an Dios. Oh, nagtikang na hira pangarigo. Hala, may halarom gihap didi, oh. O, maupay didi kay may puno, oh. Pwede la naton aton pagkaon, dad-on ngadi. Pero kuan la, pagkatapos kaon, an sobra na la. Wow, kaupay. Tin-aw. Kay gingutom kami. So, kinahanglan namon magluto. Tapos mapaso man an biyahe. Ah, kinahanglan namon kumarigo.